Tom lawv tuaj ke nej tseem yuav tawm khiav thiab. Sawv daws tawm los nyob ntawm qhov dav ntawm no yog qhov no yog qhov no cov nej sawv daws tag nrho na li cas los nej tawm los. Nej sim muab xav na. Npawg Xyooj Tsab, yuav tawm ces koj yog qhov rooj tas ces pa npaub zoo qub xwb. No txawm tias cov tsis tawm los nyob nraud yog qhov no yog qhov zoo dua na, sawv daws tawm los. Nej yuav tsum xav hais tias muab nas tsuag kaw rau tom tsaj lawm zoo li cas ces zoo li ntawd. Zam twb tsis pub tawm, nej nyob twj ywm yuav zam lo lus xwb na. Zam tsis pub tawm koj tsis nyob twj ywm koj yuav zam lo lus xwb na. Tsis no nej puas paub na? Li ntawd los nej pom xeeb tuaj txum lawm koj tsis nyob twj ywm nej tseem tawm ces kuv hais tias nej ces txhob tham li xwb os. Nyob twj ywm tau mus tuaj seb tas mas tawm los tawm thiab ces yuav cas. Sawv daws tawm los tawm. Koj nyob nraud ib pliag kuv los ntsib koj. Hais xwm thiab. Yus yeej xwm neb. Nej cov uas lawv kab tshaj plaws ne, nej puas paub tias puas tseem tshuav cov lawv kab tau thiab?